mercoledì 1° dicembre, orario da domenica. Metila, metila! Non ha ogni volta che gli dici una cosa. Vai, vai. Bravo, Mattia. Bravo, Mane! Va dietro! Dietro, dietro, Pietro, bravo. Via, chiudi, via! Calmate, calmate. Bravo, Ste! Bravi ragazzi! Via! Mamma bella, dai! No, metila ben che ti fa gol! Bravi! Dai! Eh? Chi ha segnato? Chiudi, chiudi. Fermo! Fermo! Occhio, via! Davide, dai, Pit! E lo ammonise dopo. Chiudere.